Unity, Victory and Prosperity Rally amei Hamren MAC constituency apharman Telehor pathu aklam along kapaman pon. Phaikuni niphai 28 arni, lakha 9 Hamren MAC constituency angkang apharman Telehor pathu aklam along BJP arat chari asong atum pen chepatirpi ponsi Unity, Victory and Prosperity Rally amei paman pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, MLAs, EMs, MAC lapen board chairman pen chenglok kethe keding atum chetongdun rinti. Hamren MAC constituency angkang along non kachari bom BJP arat chari asong atum pensi ason son kachingthur asai amo tame nangpipon thekchotji. Lasi Hamren MAC constituency kapachingthurji aphan non ningkan isi angbong tovar me lang pen danglok kachingthur asai patang pon-etpo puta bangso amei along ningje pon. Halapu APHLC asong along kedodun arat atum sitame BJP arat chari asong atum keklem kedam along aning kangsamdun ajok amethang asong che-osi bang 65 atum BJP along chepokdun rinti. Aphrang phrang ke self help group atum aphan group isi pensi tangka 10,000 pichot titi. Bonsitame non pen ke member kedo-an atum a-account alongsi kevangji arkoi achiklo pen ke tangka 80,000 piponpo pusi CEM pen klarsap pen ningje pon. Laso along sai kachotiki arat atum aphan spray machine tame ron pon. Lapen Hamren constituency arlo JJM scheme lapen PWD atovar, dolong mate bridge lapen community hall pen kedanglok kachingthur amo keklem ponji aphan long-e som ponsi mei mesen pen pachun pon. Kheroni pen Bidya Sing Teron nangkepali abirta, Malong News. Lasi neli rat athengno isi hini lamchak kipi kangdo sai angdeng. Tovar pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng kapichun thekji aphan. Kosonsi rat angno nelitum jaidet pen aphi ningkan isi lo non. Halaso kejai ahut election ahut. Laso alam chak karkliji aphansi nelitum abangke non along tina constituency tame kevang. Lasi non nangtum theklongpo, MP election aphi ke nangtum isi Karbi Anglong ta keprekjek kachingthur asai angdeng nangtum theklongji. Lasi theklongsi pini pina-an regional party, APHLC, ASDC, Congress atum nelitum along nangjoin dunbomlo ke. Nelitum hanghe bang nangjoin dunbomlo ke. Pini nangtum theklonglo, Dongkamukam along ta neli along J.I. Kathar abong, Jonathan Ingti Kathar, laso asopo aphrang ke Shillong College alongsi alangli KSA unit president, lapen Shillong pensi alang graduate ke-en, alangli thekser a-oso. Chukidamtang ke alangli ke APHLC election agent lo. Ta pini neli along vang-etlo, nangjoin dun-etlo. Lapen a-team pen, Rongkhang si puri latum ke a-team pen non la 14 arni latum nangjoin dunpo pusi neliphan lamchak nangpilo, nelitum vanlapo pusi. Sir, ante la APHLC pen nanglitum along kachepa-okdun aputhak nangli ko-an ning chingsamlo? Latum hai ning sampik kethe, jat asai angdeng jong pichunji pu ta Hemprek pen chenglok sorkar si pichunji, central government si pichunji, state government pensi recommend koriji. Lasi central government, state government a-party jitu kedo lake, ako nangtum chinilo BJP a-party ke la pirtheng bong kethenei a-party lo lake. Mane enrollment ke-ongnei a-party ke lake BJP a-party no. Lasi BJP a-party along klemrappet nangpo alangtum kevang ke nening arongpik, ansose alangtum Narendra Modi aphan ari apangtang dunji aphan, Team Karbi Anglong aphan jakong nangpidun apot, je Hemprek pen chenglok jat asai angdeng ta pichunji pulote government si pichunji. Government pichunji pulote government kedo a-party ke lake BJP a-party. Lasi ko Hemprek pen chenglok jat asai angdeng ta pichunji pulote lake government si pichun. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.